A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih oc. Nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Aengx buangh doic haiz longx hnyouv haic, mienh muoz-doic aac. Maiv gunv maiv duqv buatc mienh muoz-doic nyei hmien, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh hiuv duqv laanh laanh mienh, dauh dauh mienh. Maiv gunv yie maiv hiuv duqv meih mbuo nyei mbuox, mv baac Yesu hiuv duqv dauh dauh mienh nyei mbuox. Yaac hiuv duqv maaih haaix dauh ih zanc muangx naaiv deix dienx taaih nyei waac. Maaih haaix dauh za'gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, Tin-Hungh hiuv nzengc. Liuz Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mouz laanh mienh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh. Wuov laanh mienh nyei maengc oix hlo faaux, oix henv faaux, ei jienv Ging-Sou njaaux. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei. Ih hnoi mbuo daaih taux da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang, da'5 mingh taux da'10 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang, da'5 mingh taux da'10 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi Ging-Sou oc, caux jienv doqc. Liuz se gorngv haaix dauh maiv maaih yiem fatv mbienc nor, mv benx hnyouv mienh muoz-doic, gunv koi hnyouv liuz longc hnyouv muangx oc. Ih hnoi oix gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux ei Ging-Sou zaah ganh nyei maengc. Naaiv se ih hnoi zunh doz nyei waac. Ei Ging-Sou zaah ganh nyei maengc. Yiem da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Yie sienx meih mbuo hiuv duqv, yie mbuo yaac kauv duqv nyei. Yie mbuo daux gaux tengx meih mbuo tov Tin-Hungh, maiv oix meih mbuo zoux haaix nyungc waaic sic. Naaiv maiv zeiz weic bun cing yie mbuo kauv duqv longx, se weic bun meih mbuo zoux duqv horpc. Maiv gunv buatc hnangv yie mbuo kauv maiv duqv, yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc zaeqv zien leiz, kungx weic zien leiz zoux hnangv. Yie mbuo haaix zanc mau, meih mbuo henv. Yie mbuo a'hneiv nyei ziouc daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo benx dunh yunh nyei mienh. Weic naaiv yie maiv caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc yie cingx fiev naaiv zeiv fienx. Zuov yie taux meih mbuo naaic, yie ziouc maiv zuqc longc Ziouv bun yie nyei hatc maaz hnih-hniev nyei mbenc meih mbuo nyei sic. Ziouv bun yie nyei hatc maaz se weic ceix meih mbuo, maiv zeiz weic caeqv meih mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi se Ziouv liepc daaih bun yie mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim, ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Ziouv aac, tov meih longc naaiv deix Ging-Sou tengx zaah mangc, tengx zorc yie mbuo nyei maengc, haih ei jienv Ging-Sou, haih doix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh longc yie zunh nyei joux-joux waac benx yiem Ziouv daaih, weic haih ceix laanh nyei maengc. Tov Ziouv ganh tengx bun yietc zungv muangx nyei yaac haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac haih hlo faaux yiem sienx fim. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Ndaangc mbuo maaiz lui fai maaiz houx, mbuo oix zuqc seix mangc ndaangc, zeiz nyei fai? Mbuo seix mangc gaax zuqv duqv nyei fai, faix jiex ndaangc fai ni, fai hlo jiex ndaangc fai ni. Se gorngv maiv horpc nor, zuqc tiuv horpc nyei liuz aqv, seix liuz cingx daaih maaiz, zeiz nyei orqc. Maaiz liuz cingx daaih haih longc duqv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, Baulo nzutv zunv naaiv buonv Ging-Sou setv mueiz yiem 13 yiemc. Baulo gorngv daaih camv nyungc Tin-Hungh bun ninh fiev yaac kuinx jiu-baang njaaux ziex nyungc jiex daaih. Mv baac setv mueiz longc jienv weic bun ninh mbuo fai bun jiu-baang haih ei jienv ninh mbuo hoqc hiuv daaih nyei zoux jienv mingh taux setv mueiz. Naaiv benx hnangv jangx longc jienv nyei dongh Baulo kuinx jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix fih hnangv nyei zorqv naaiv deix Ging-Sou daaih, ei jienv Ging-Sou zaah mangc ganh nyei maengc. Mangc gaax mbuo nyei maengc dongh mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, pien Ging-Sou nyei waac nyei fai? Mbuo zoux nyei jauv naaic pien nyei fai, fai doix Ging-Sou nyei waac? Weic naaiv se benx longx nyei, dongh mbuo oix zuqc zaah. Yie jangx zuqc dongh mbuo zaangv cie fai yie zaangv cie yiem Zingh Maaiz mingh Paaix Nyauv deic, mingh zunh kuv fienx, oix zuqc longc buo taux buo norm ziangh hoc lengh taux biei norm. Mbuo zaangv cie nyei ziangh hoc, yie zanc-zanc oix zuqc mangc, mv hiuv duqv haaix nor heuc, dongh ninh mbuo maaih diuh wuov biaav bun mbuo hiuv gorngv mbuo tiux siepv mbu'ziex mbu'ziex wuov oix mingh dongx dongx. Gorngv mbuo tiux siepv nor ninh dongx mingh siepv nyei taux yiem 1 mingh taux 100, 120 sueih hnangv naaic, ei mbuo tiux siepv zoqc. Se gorngv mbuo maiv mangc diuh biaav nor, zoux mingh zoux daaih mbuo mv hiuv gorngv mbuo zaangv cie naaic ndongc haaix siepv, weic zuqc mbuo guenx mi'aqv, zeiz nyei hnangv. Hnangv mbuo jiez gorn mingh nor mv gaengh siepv, mv baac gorngv mbuo mingh yietc norm ziangh hoc jiex mingh i norm ziangh hoc liuz nor, hnangv nor, mbuo haiz hnangv jangx ninh donc gorx. Mv baac se gorngv mbuo mangc norm biaav nor, buatc ninh mingh taux 100 fai 120 norm baav dorngx dongh ninh mingh jauv-zaqc. Mbuo buatc liuz mbuo zuqc hnangv nor, o, oix zuqc hiuv duqv gorngv, o, naaiv siepv jiex ndaangc aqv, aengx zuqc donc deix, zeiz nyei fai? Mbuo zuqc samx mangc naaic norm biaav, se daaih hiuv duqv mbuo zaangv cie siepv fai donc. Se gorngv mbuo maiv norm biaav zaah mangc nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo tiux duqv ndongc haaix siepv. Hitv dangh jiex jauv-ngau nor mbuo nor, mbuo mv jiex, mbuo jiex ndaangc mi'aqv, zeiz nyei fai? Mv baac naaic norm biaav bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc fai mbuo zaangv cie ndongc haaix siepv. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou se hnangv naaic norm biaav yiem cie nyei heuc mai fai kilowatt kilo wuov orqc, zaah mangc gaax mbuo tiux siepv fai donc. Ging-Sou yaac fih hnangv, zaah mangc mbuo nyei maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc se beiv taux hnangv mbuo zaangv cie nor, mbuo tiux yangh jienv jauv mingh fai mbuo pien jauv-ga'hlen mi'aqv. Gorngv pien jauv-ga'hlen nor, hitv dangh mbuo maiv haih mingh aqv, zeiz nyei fai? Weic naaiv Baulo yaac fih hnangv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, setv mueiz hoqc hiuv camv nyungc aqv. Setv mueiz naaiv yiemc Ging-Sou ninh fiev, ninh gorngv, da'yietv oix zuqc zaah ei Ging-Sou zaah mangc ganh nyei nyungc. Weic naaiv mbuo hnamv daaih weic haaix diuc? Mbuo zaah ganh weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo zuqc zaah mbuo nyei maengc? Yiem da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo zaah ganh oix zuqc hiuv dingc ih hnoi meih za'gengh sienx Yesu fai maiv sienx. Mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang weic haaix diuc sienx Yesu? Gorngv sienx liuz Yesu 50 hnyangx, 60 hnyangx yiem Janx-Taiv deic-bung, mv baac weic haaix diuc maiv hiuv duqv, maiv mengh baeqc taux zoix yungz nyei jauv? Naaic bun cing mbuo maiv duqv zaah mangc mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc mbuo kungx laengz nzuih sienx hnangv, mbuo ganh mienh sienx hnangv, mbuo ganh maiv duqv zoix yungz daaih. Weic zuqc mbuo maiv duqv zorqv Ging-Sou daaih zaah mangc mbuo nyei sienx fim, gorngv meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Weic naaiv Baulo cingx daaih kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang gorngv, setv mueiz aqv, ninh mbuo oix zuqc zaah mangc gaax ih zanc za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Baeqc baeqc muangx, baeqc baeqc zoux, baeqc baeqc daaih zoux leiz-baaix fongc horc, mv baac se gorngv maiv hiuv dingc zoix yungz fai maiv zoix yungz, naaiv za'gengh nzauh haic nyei. Weic naaiv Baulo cingx daaih oix jiu-baang mienh zaah mangc gorngv, da'yietv, meih za'gengh sienx fai maiv sienx? Mienh muoz-doic, Meih zaah mangc gaax, ih hnoi meih za'gengh sienx Yesu nyei fai maiv sienx? Naaiv longc jienv haic oc, mienh muoz-doic. Ih hnoi meih za'gengh zoix yungz daaih nyei fai? Se gorngv maiv gaengh nor, fai maiv gaengh hiuv dingc nor, gaanv mingh mbuox fin-saeng tengx porv mengh taux naaiv deix jauv, fai gaanv mingh mbuox mienh dongh nitv fatv meih, dongh ninh mbuo hiuv duqv dingc zoix yungz daaih nyei jauv, naaic gaax ninh mbuo, Eix, zoix yungz nyei jauv naaic hnangv haaix? Yie oix hiuv dingc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic, zaah mangc gaax, ih hnoi yie za'gengh sienx dingc Giduc fai maiv sienx? Naaiv longc jienv. Weic haaix diuc mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh? Weic bun hiuv duqv meih mbuo za'gengh sienx Giduc fai maiv sienx naaiv da'yietv. Weic zuqc kouv meih mbuo ganh, meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kouv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Da'nyeic mbuo zaah mbuo ganh weic haaix diuc? Weic hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo za'gengh zoix yungz maaih Giduc yiem mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv fai? Mbuo zoux cuotv nyei jauv naaic, Singx Lingh njaaux donv mbuo nyei fai, dorh mbuo nyei fai? Mbuo maaih Yesu nyei maengc fai? O mienh muoz-doic, Baulo oix Ko^lin^to Zingh jiu-baang zaah mangc. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh yaac oix meih oix yie ndorm zinh nziouv hmuangx zanc-zanc oix zuqc hnamv zaah mangc taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc fai? Se gorngv maiv hiuv dingc, oix zuqc lorz Ging-Sou dengv jienv taux naaiv deix jauv. Oix zuqc mingh naaic fin-saeng, oix zuqc mingh lorz haaix dauh Giduc mienh dongh ninh mbuo hiuv dingc, tengx mbuox mbuo zorqv Ging-Sou dengv jienv taux mbuo zoix yungz daaih nyei jauv, taux mbuo hiuv fai zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, tov zaah mangc mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo mv duqv zaah mangc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gan Tin-Hungh, mv baac taux setv mueiz Yesu gorngv haaix nor? Yesu gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Taux norm ziangh hoc mbuo mv maaih ziangh hoc. Weic naaiv Baulo maiv oix jiu-baang hnangv naaic. Ndaangc taux wuov norm hnoi, Yesu daaih nyei hnoi, mbuo oix zuqc zaah ndaangc, zaah liuz hiuv dingc gorngv za'gengh mbuo za'gengh zoix yungz daaih, mbuo za'gengh maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh yangh horpc Ging-Sou nyei waac, zaah mangc, weic bun mbuo haih longc duqv gorngv mbuo za'gengh zien Giduc mienh. Mienh muoz-doic, mbuo jangx zuqc Ndaawitv Hungh, ninh daux gaux tov Tin-Hungh zaah ninh nyei hnyouv, zaah ninh nyei maengc. Yiem Singx Nzung Sou 139 wuov zaang 23 mingh taux 24. O Ziouv aac, tov zaah mangc yie, seix yie yaac hiuv duqv yie hnamv nyei jauv. Mangc gaax yiem yie maaih haaix nyungc orqv nyei sic, yaac tov dorh yie yangh yietc liuz nyei jauv. Ninh mbuox Tin-Hungh, ninh daux gaux, ninh tov Tin-Hungh zaah mangc ninh nyei maengc. Maaih haaix nyungc orqv sic, maaih haaix nyungc leih go Tin-Hungh, leih Ziouv nyei jauv, maaih haaix nyungc dongh zitc zuiz Tin-Hungh, tov Ziouv dorh ninh yangh yietc liuz nyei jauv. Tov Ziouv dorh ninh yangh horpc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv dorh ninh yangh puix Tin-Hungh oix ninh yangh nyei jauv. Weic naaiv ninh tov, ninh gorngv, O Ziouv aac, meih zaah mangc yie ziouc hiuv duqv yie. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Naaiv se Ndaawitv Hungh maaih nyei hnyouv, zanc-zanc oix Tin-Hungh dorh ninh yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, daux gaux tov zaah ninh nyei hnyouv. Baulo yaac kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang oix zuqc zaah ganh nyei maengc, ganh nyei sienx fim, ei Ging-Sou fai maiv ei. Mienh muoz-doic, ih hnoi bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux, hnangv Ndaawitv Hungh daux gaux nor. O Ziouv aac, tov meih zaah yie nyei hnyouv. O Ziouv aac, tov meih zaah yie nyei maengc. Maaih haaix nyungc leih go, haaix nyungc dorngc, fai haaix nyungc maiv puix Ging-Sou nyei waac, tov dorh yie yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zaah bun yie mbuo hiuv dingc zoix yungz nyei jauv. Zaah mbuo nyei sienx fim bun mbuo hiuv dingc, yie za'gengh sienx Yesu, yie za'gengh zipv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Yie za'gengh sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Ih hnoi yie daic, yie duqv faaux tin-dorngh. Ih hnoi yie daic, yie duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem. Mbuo zuqc maaih naaiv norm dingc hnyouv nyei jauv. Mbuo ganh maiv haih dingc hnyouv, ganh dauh yaac maiv haih tengx mbuo duqv dingc hnyouv. Maiv maaih kauv hoqc nyei jauv yaac maiv haih bun meih dingc hnyouv duqv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong hnangv, mienh muoz-doic. Se gorngv kauv hoqc nyei jauv haih bun mbuo hiuv dingc taux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nor, maaih ziex dorh mienh yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo kauv sou hlang nyei mienh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, faaux tin-dorngh nzengc weic haaix diuc? Ninh mbuo dingc hnyouv mi'aqv. Mv baac naaiv mv zeiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Maiv gunv guai fai hngongx nyei mienh, hoqc sou hlang, hoqc sou aiv, maiv longc jienv. Singx Lingh zoux nyei gong bun taux dauh dauh mienh. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, muangx haiz naaiv deix zien leiz liuz, muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun mbuo dauh dauh zaah mangc mbuo za'gengh zoix yungz daaih, hiuv dingc mbuo sienx nyei jauv, dongh maiv gaengh dingc nyei, mv dungx zuov, maiv dungx ngaih. Gaanv lorz Ging-Sou, lorz fin-saeng, haaix dauh yaac duqv dongh tengx mbuo hiuv duqv dingc. Maaih Ging-Sou dengv jienv mbuo nyei sienx fim nor, naaic se benx dongh mbuo maaih lamh hnamv. Ging-Sou cingx daaih kuinx mbuo, hnangv Baulo kuinx Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Mbuo za'gengh maaih zoix yungz daaih nyei maengc, maaih Yesu, maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv fai? Mbuo mouz laanh mienh hiuv nyei. Se gorngv maiv gaengh hiuv, oix zuqc daux gaux hnangv Ndaawitv Hungh, tov Ziouv zaah mangc. Gaengh hiuv dingc nor, aengx daux gaux tov Singx Lingh zoux gong, aengx nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Da'nyeic, weic haaix diuc mbuo zaah ganh? Da'nyeic mbuo zaah ganh yiem haaix nyungc jauv? Se gorngv da'hmz mbuo buatc nor, ninh nor, zaah ganh yiem mbuo sienx nyei jauv, mbuo nyei sienx fim, za'gengh sienx fai maiv sienx. Zaah ganh mbuo hiuv duqv Yesu fai mv hiuv duqv. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc fai mv maaih. Mbuo za'gengh doix, maaih maengc doix hnangv da'betv yiemc hnangv nor gorngv, yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc zaeqv zien leiz, kungx weic zien leiz zoux hnangv. Mienh muoz-doic, zaah mangc mbuo nyei maengc doix zien leiz, ei zien leiz zoux fai maiv zeiz. Baulo gorngv ninh mbuo nyei maengc maiv zeiz zaeqv zien leiz, kungx haaix nor, ei zien leiz zoux hnangv. Setv mueiz mbuo zaah ganh weic yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, maiv zeiz bun mbuo nyei maengc zaeqv zuqc zien leiz, daaux nzuonx yangh ei zien leiz. Gorngv taux zaeqv mv joux waac, yie hnamv taux loz-hnoi fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo zaeqv wuom zeiz aqv. Jutv mbiauz zorqv mbiauz, zaeqv jienv mv bun wuom daaih nor, dangh mbuo wuom nqaai mbuo zorqv mbiauz zeiz fai? Mbuo longc haaix nyungc zaeqv? La'bieiv, longc miev fai longc nie zaeqv jienv, weic mv bun wuom njiec. Wuom yaac mv njiec aqv, dangx mi'aqv. Nzunc nor wuom nqaai, ndiev maengx bung nor wuom nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh nqa'haav hnangv nor. Ndie ndongc nditv nyei mbiauz, wuom domh nqaai nor mbuo fu'jueiv muonh gau haiz zorqv mbiauz zeiz nyei fai? Weic haaix diuc Baulo longc mv norm mv joux waac, yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc zaeqv zien leiz? Yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih jaav fin-saeng, maaih ziex dauh zoux gorngv ninh mbuo zoux gong-zoh zoux fin-saeng, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic kungx zaeqv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, zaeqv zuqc Ziouv nyei zien leiz, zaeqv zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, dongh haih ceix jiu-baang, Ziouv nyei fuqv dongh haih njiec jiu-baang, ninh mbuo caeqv zaeqv jienv. Hnangv mbuo zaeqv wuom nor maiv bun njiec taux wuov ndiev bung wuom-domh, zoux bun mbiauz nor ndie ndongc nditv nyei tauv qiex mv cuotv daic nzengc. Baulo gorngv nyei eix leiz, ninh nyei maengc, ninh se zien Giduc mienh, zien gong-zoh. Ninh zoux nyei jauv, ninh zaah liuz, mangc liuz, ninh nyei maengc maiv zaeqv zuqc Yesu nyei kuv fienx weic ceix jiu-baang. Daaux nzuonx ninh nor, ei zien leiz zoux. Mv baac jaav nyei fin-saeng kungx zaeqv zien leiz, zaeqv kuv fienx, maiv haih tengx jiu-baang, maiv ceix ganh dauh nyei maengc. Kungx zaeqv jienv fuqv dongh njiec taux jiu-baang, njiec taux mienh nyei maengc hnangv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zaah mangc liuz mbuo nyei maengc, zaah mangc liuz mbuo nyei hnyouv, mbuo benx zaeqv Ziouv nyei zien leiz mingh taux ganh dauh nyei maengc fai? Mbuo nyei maengc zaeqv zuqc Ziouv nyei zien leiz, zaeqv zuqc Ziouv nyei fuqv njiec taux jiu-baang nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh zoux bun mbuo maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv Baulo mbuox jiu-baang oix zuqc zaah ganh yangh horpc, zaah ganh zoux ei zien leiz fai maiv zeiz. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Mienh muoz-doic, Yesu gorngv ninh se dongh zien leiz. Weic naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Haaix dauh dongh maaih Yesu fai maaih maengc ei zien leiz, bun cing wuov laanh mienh se maaih Yesu yiem ninh nyei maengc. Weic zuqc Yesu gorngv ninh se zien leiz. Weic naaiv haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh se maaih zien leiz. Baulo gorngv ninh nyei maengc se zoux ei zien leiz, weic zuqc zoux ei zien leiz nyei mienh maiv haih zaeqv Ziouv nyei fuqv benx taux jiu-baang. Ninh nyei maengc se doix zien leiz, doix Yesu nyei maengc, weic zuqc Yesu zoux zien leiz. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih goiv hnyouv sienx Yesu, ih hnoi meih zoux Yesu nyei Giduc mienh, meih nyei maengc oix zuqc maaih Yesu zoux meih nyei maengc, fai Yesu se meih nyei zien leiz. Maaih Yesu mbuo nyei maengc cingx yangh duqv horpc. Naaiv se zien leiz. Mbuo yangh duqv horpc, bun mbuo maaih maengc, yaac haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo nyei jauv ziouc mingh zaqc tin-dorngh wuov diuh jauv. Weic naaiv Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang oix zuqc zanc-zanc longc Ging-Sou zaah mangc, ninh mbuo nyei maengc maaih Yesu fai, fai pien mi'aqv. Zoux mingh zoux daaih zorqv Yesu guangc mingh liuz hnangv nor, ganh souv jienv ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, ganh oix zoux haaix nyungc yaac zoux, ganh zoux ziouv gunv ganh aqv, mv maaih Yesu. Hnangv naaic mbuo nyei maengc pien jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo zanc-zanc oix zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim hnangv haaix. Mbuo zoux nyei jauv, mbuo nyei maengc doix Ging-Sou fai pien mi'aqv. Maaih dauh fin-saeng yiem Zingh Maix oc, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh oc. Mv dauh fin-saeng heuc Morc Henry. Ninh zanc-zanc njaaux yaac mbuox horqc saeng gorngv, Ging-Sou se zoux gorn-ndoqv. Mbuo maiv haih hnangv nor yangh pien zaaic maengx fai mbiaauc maengx, oix zuqc doix Ging-Sou nyei waac. Mv ndortv mingh haaix bung, mv ndortv mingh zaaic bung fai mv ndortv mingh mbiaauc bung, oix zuqc ei jienv Ging-Sou yangh. Mienh muoz-doic, mbuo fih hnangv nyei zanc-zanc zorqv Ging-Sou daaih zaah mangc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac se zien leiz. Yesu nyei maengc, Yesu gorngv Yesu se zien leiz, dongh Ging-Sou mv gaengh fiev nyei ziangh hoc, Yesu njaaux nyei joux-joux waac caux Yesu nyei maengc yiem baamh gen nyei ziangh hoc se benx zien leiz, bun wuov jaax lungh ndiev nyei mienh sai-gorx mbuo mangc Yesu, zuotc Yesu, muangx Yesu gorngv nyei waac, ei jienv zoux, naaiv se zien leiz. Mv baac mbuo yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, Yesu njaaux nyei waac fai Yesu nyei maengc fiev nzoih yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se zien leiz, dongh tengx mbuo, njaaux mbuo, zaah mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yangh horpc fai mbuo yangh pien. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo longc Ging-Sou nyei waac benx hnangv cie nyei biaav, bun mbuo hiuv gorngv mbuo zaangv cie siepv fai donc, gamh nziev fai leih go, jauv-hlen aqv. Tov Ziouv tengx mbuo longc Ging-Sou hnangv naaic zaah mangc mbuo nyei maengc. Zanc-zanc oix zuqc longc Ging-Sou zaah ganh nyei maengc, gorngv mbuo ih hnoi za'gengh zoix yungz daaih fai? Ih hnoi mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ih hnoi mbuo gengh maaih zien leiz fai? Hnangv naaic, tov Ziouv tengx mbuo. Mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux. Mienh muoz-doic, ndaangc oix daux gaux nzutv zunv, oix longc deix dien ziangh hoc bun mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc. Muangx liuz naaiv deix zien leiz, mbuo seix zaah mangc gaax, ih hnoi meih za'gengh maaih Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Ih hnoi meih za'gengh duqv zoix yungz daaih nyei fai? Ih hnoi meih haiz Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv nyei fai? Singx Lingh oix mbuox meih oix zuqc zoux nyei jauv hnangv haaix, meih haiz jiex nyei fai? Fai meih ei jienv Singx Lingh donv meih nyei jauv? Fai meih maiv haiz yaac aax haaix nyungc? Maiv gunv muangx Ging-Sou yaac haiz, maiv haiz Tin-Hungh mbuox haaix nyungc. Zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou, yaac maiv haiz Tin-Hungh mbuox haaix nyungc mbuo. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc gaanv nzuonx mingh zimh mangc gaax meih za'gengh sienx Yesu nyei fai. Maaih haaix nyungc zuiz zaeqv zuqc Ging-Sou nyei waac? Maaih haaix nyungc zuiz zaeqv jienv Ziouv nyei fuqv daaih taux meih nyei maengc? Baulo gorngv, yie zaah ganh weic yangh horpc, zoux ei zien leiz, maiv zeiz zaeqv zien leiz. Weic naaiv maaih haaix nyungc zaeqv jienv Ziouv nyei fuqv yiem meih nyei maengc maaih nyei fai? Tin-Hungh oix ceix fuqv meih, mv baac maaih haaix nyungc zaeqv zuqc Ziouv nyei fuqv daaih maiv taux meih maaih nyei fai? Mbuo se samx mangc gaax oc. Se gorngv maaih nor, gaanv nyiemc zuiz, guangc naaic deix zuiz, weic zuqc nzunc baav zuiz zaeqv zuqc Ziouv nyei fuqv dongh daaih taux mbuo nyei maengc. Bun mbuo daux gaux hnangv Ndaawitv Hungh, O Ziouv aah! Tov meih zaah mangc yie nyei hnyouv, liuz dorh yie yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo lomh nzoih oix zuqc hnangv naaiv daux gaux, bun mbuo gueic njiec yiem mbuo nyei dorngx daux gaux caux Tin-Hungh orqc. Haaix dauh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix sienx Yesu nor, gunv yiem hnyouv daux gaux koi meih hnyouv zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv. Haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, maaih zuiz zaeqv jienv bun Ziouv nyei fuqv daaih maiv taux mbuo nyei maengc, ih hnoi longc naaiv deix Ging-Sou zaah mangc liuz ganh nyei hnyouv, ganh nyei maengc liuz, oix goiv hnyouv nzuonx guangc zuiz nor, gunv nyiemc zuiz, tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie oix daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic. Ziouv aac, yie mbuo muangx liuz naaiv deix zien leiz, za'gengh haiz maiv puix duqv Ging-Sou njaaux nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic haih ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Tov Ziouv tengx yietc zungv dongh maiv gaengh hiuv dingc, maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, se gorngv ih hnoi haaix dauh dongh ninh mbuo nyiemc zuiz, koi hnyouv sienx Yesu, meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih korv-lienh tengx ninh mbuo, fiev jienv ninh mbuo nyei mbuox, nzaaux ninh mbuo cing-nzengc daaih, ei jienv meih laengz nyei joux-joux waac zoux ziangx yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo zoix yungz daaih hiuv dingc ninh mbuo benx Giduc mienh, zipv ninh mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, benx Yesu nyei gorx-youz, bun yietc liuz nyei maengc ninh mbuo, dongh ninh mbuo nyiemc zuiz koi hnyouv zipv meih oc. Yaac fih hnangv daux gaux weic dongh Giduc mienh leih go Tin-Hungh, maaih zuiz zaeqv jienv Ziouv nyei fuqv, daaih maiv taux zien leiz, daaih maiv taux Ziouv nyei fuqv. Tov Ziouv korv-lienh haaix dauh dongh nyiemc zuiz bun meih, meih oix tengx korv-lienh ninh mbuo. Ziouv aah, yie mbuo nyei zuiz zaeqv jienv Ziouv nyei fuqv, bun yie mbuo nyei maengc maiv haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Weic naaiv tov korv-lienh guangc zuiz bun yie mbuo, guangc zuiz bun dongh nyiemc zuiz bun meih nyei mienh, weic zuqc meih hnamv meih yaac guangc zuiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo duqv nzaaux nzengc ei Ziouv njaaux nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Ziouv aah, ceix fuqv dauh dauh mienh muoz ih hnoi dongh muangx naaiv deix zien leiz. Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei fuqv buangv nzengc, bun dauh dauh hiuv dingc taux zoix yungz nyei jauv, hiuv dingc taux sienx fim, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz orqc. Haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu ih hnoi nor, gunv longc ziangh hoc aengx hoqc hiuv camv jienv faaux, lorz jiu fin-saeng fai lorz jiu-baang doic fai lorz mienh dongh mbuo haih tengx mbuo hlo faaux, aengx hoqc hiuv camv jienv mingh orqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc buatc naaiv. Yaac tov Ziouv caux mbuo dongh yiem. Baengh orn oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.